Kulandreno kondeda omvera lino pa 19th of May 2024, and it happens to be on Sunday, while my time says 15 minutes after 12 noon chigawo chimenechi cha kumasana, ndipo iya ndi nthawi ya Malilo ndithu, ndipo mbwalo limeneli muli ndine Sir Charles Ben Longwe. Eya kugabadula mitu, kuchotsa ubongo, kuutsuka, nkubwerezeresanso ndiye bwalo lake ndi limeneli. Ndiye lero lino mosachulukisa mgagamdiwa ndikufuna kuti ndiyambe ndi nkhani imene ili ya personal, koma sindiyankha mwa personal, ndiyankha mwa public. Wina nandibwerera ku inbox wa DPP, ndipo atanibwerera ku inbox anandipasa mwambi ndikundiuza kuti phokoso la achule silingalepherese njovu kumwa madzi. Anatero ndithu poyankhula akuti phokoso la achule silingalepherese njovu kumwa madzi. Meaning kunena kuti IMCP ndi Ben Longwe for advocate amene amayankhula zabwino zabuma ndi MCP ndi Ben Longwe. Ifeyo ndachule ndipo phokoso lathu silingalepherese njovu kumwa madzi. Njovuzo akuti nde DPP ndi a Professor Arthur Peter Mutharika. That is the meaning of this saying. Kuna kuti timveko tidziweko. Nde ineyo I have held it properly. Ndipo ndifuna kuti ndiauze amene anatitumizira mwambiwo kuti andamvesa zomwe mukunena. Komano palipo kuti ndiwayankhe, ponena kuti ndiyankhe no as a public. Kuziko lonse la Malawiri, mukamaliona dziko limene likukhalira, njovu ndiziti ndipo achule ndi ati. Amene akumwa madzi ndi ndani, ndipo amene akusokosera ndi ndani. Pamene paima nkhani imene lero lino ndikufuna ndifanyulule, kufanthamula, kuyitenga ndikuyika poteropo. Tithandizane brain panopa. Chinthu choyamba funso. Kodi mmene mukulionera dziko la Malawiri, mmene mukulionera, amene akumwa madzi ndi ndani, ndipo amene akupanga phokoso ndi ndani. Chifukwa ife ngati ineyo Ben Longwe ndikamabwera pa social media sinimabwera ndi phokoso wewe breaking news ndimabwera ndi mfundo zimene zilizokhazikika, mfundo zomveka bwino. Osati breaking news kubomako ayikulizida afuna kuphera kabambe. No, we don't do that. Koma timangouza napo zimene zinkachitika. Ndi zimene zikuchitika panopo, kusiyanitsa zimene zinkachitika ndi zimene zikuchitika pano. Alright? Ena mbuyomu amaika akuti mwala wa maziko, ena panopo sakuika mwala wa maziko, angopita pamene pali vutopo ndikukachilisa dzikolo vutolo, ndikuchosa chovutacho. Ndi zimene zikuchitika pano. Mu dziko muno, mu nthawi ya Professor Bingwa Mutharika, mzimu awonse mwamtendere, munali vuto la kutima kwa magetsi. Magetsi pakana anthu anapanga timetable kumachita kudziwa kuti nthawi yakuti magetsi atima, ndipo nthawi yakuti magetsi ayaka. Anthu amene amagwira ntchito ngati wocherera mababa shop nkumadyesa nyumba zawo, zinthu za mafriji mashopu manyumba zimaola. Mwayiona imeneyo, anthu nkumalira, sikuti amalira kuti ayi bread wadula, ayi kumalira kuti ndiwo zawo zimene anayika mfriji zaola. Kumalira kunena kuti chanichi magetsi kulibe, mwakuti misonkho kumangopita kuma generator ndi mafuels amene amagulidwa amabiliyoni tsiku limodzi. Mwayiona imeneyo, koma ma generator usamathandiza Malawi kwina kulikonse. Zimene zija
zadutsapo kunabwera Mai Joyce Banda. Within a period of 2 years mzimayi amene anathetseratu vuto la magetsi, kuthetseratu kulitha. Within a period of 2 years, zaka ziwiri, Mai Joyce Banda nkhani ya magetsi sinaliso nkhani mene anathetsa. Kuchoka pamenepo a DPP yaja motsogozedwa ndi Professor Arthur Peter Mutharika anatenganso boma lija. Atalitenga boma lija, mavuto akutima kwa magetsi kuti atima ya ayaka, kunapeza kuti vuto lija labwereranso ndipo linali worse. Mwayona meneyo inali worse. Kuchosa progress imene Mai Joyce Banda nasiya, awapito wa Mutharika anabwera ndi kuwononga, ndi yankhula zinthu zimene zidawonongeka awawa atatenga boma ndi kuwononga. Magetsi aja anambiranso kuzima. Mwayona meneyo kwabwera a Dr. Lazarus Makafe Chakwera alichotsa vuto lija. Kulichotsa. Ife ya Malawi popeza tinazolowera mavuto kwambiri, kuzolowera kukhala mu dziko lopanda zitukuko chifukwa cha kusayenda, ndipo tikayendamo sitimabweranso kumudzi ayi. Chimene chikuti wawa ife oyendafe ndichonena kuti ndrama yathu sikugwira ntchito bwinobwino since COVID-19. Mmene ndikunenera pano ngakhale maiko akunja akulira. Mwayiona imeneyo akulira nthawi ya lockdown, ngakhale amalawi amene anali ku America anali ku UK amalira. Malawi aku South Africa amalira, zinthu sizinali bwino. Mwayiona imeneyo nde ndalama yathu from that time kuzafika lero ngakhale kunjako kuli mavuto ankhani mmene ndikuyankhulira pakadali pano. Alright, ndiyeno Achakwera athetsa vuto lija la magetsi lija. Ife tikuti tibwererenso chifukwa tidazolowera blackout. Chipani cha DPP ndi blackout. Mukamamva blackout ndi DPP. Blackout mene kunali abingu wa Mutharika. Blackout mene kunali Professor Arthur Peter Mutharika. Koma kunali light mene kunali Mai Joyce Banda. Kuli light pamene kuli Dr. Lazarus Makafe Chakwera. Blackout. Tinazolowera blackout muntu ovala sanza olo mungulire suit. Ama josabe suit ija ndikukavala sanza ija ndikumakayenda kunsewu. Muntu ovala ma slippers mungulire sapato, ama itenga sapato ija ndikuigulisa ndikumavalabe ma slippers ake oboka aja ndikumayenda kunsewu. Lero titsukane brands. Pali anthu ena amene anachoka dziko muno, dziko la Malawi, atagulisa minda, ndikugulisa mafamu, ndikumapita ukakhala ku America, ndikupita ndimakakhala ku UK. Nde kubwerera kwa kunoko pokhapokha kukhale chipani chimene chimadziwa kupereka zaulere. Bwerani kuno, bwerani. Anthu osaphunzira kuwatenga kumakagwira ntchito ku embassy. Nde DPP imene anthu osaphunzira nthawi imene timalimbana DPP kuti choke mboma, kunali mabulutu ambiri timadabwa nazo kuti bulutu ilili liliso ku embassy, lapita bwanji ku embassy. Bulutu ilili muboma la Chakwera simuzapeza bulutu lili ku embassy, zimenezo sizimatheka. Bulutu simuzalipeza lugwira ntchito ku embassy. Nthawi ya Chakwera, nthawi ya Professor Arthur Peter Mutharika anatuta zimabulutu zambirimbiri zitazipaka penti wa blue kuziponya kupita ku America. Zimene zija zimene zamba zitaphunzira kuyankhula chizungu, ndi zimene nonso pano zayamba kumatembenuka kudana ndi boma ili chifukwa chozindikira kuti ndili kuno ku America chifukwa cha penti wa blue. Ndili kuno ku America chifukwa cha DPP. Ndili kuno ku UK chifukwa cha DPP. Ndili ku Germany chifukwa cha DPP. DPP mangola zizonse ndikuzipitisa ku embassy. Boma la MCP litayamba kuona
zipaso kapena certificate awanthu amene ali kunja amene ali mboma anayamba kuthotola kuti inu munalowa bwanji mboma. Pepala logwirira ntchito as a director of this institution munalipeza ndilotani. Anayamba kufufuza zimene zija anapeza kuti mabulutu ambiri anakalowa mboma. Ndifake mabulutu amapanga za ubulutu mbomamo kumatenga ndalama za institution ya boma kumagulira chipani cha DPP fuel. Kumakatenga ndalama kwejenko ndi kumagulira ntchito za DPP. Mwayiona mene mabulutu ambiri. Now MCP is different. Ndiye chifukwa cha ubulutu kumapeza uta Professor Arthur Peter Mutharika amaenda ndi mabulutu awaja ndi kumapita kumalo pano takhazikisa mwalo wa maziko pano pakhala Chakazi Bridge pano pakhala Mumbera University ndi kumaola ndrama zija anthu mabulutuwo ndi kuombera manja kuti atikira mwala pano. Ndrama zija ndi kuzitenga a DPP mtumba zimabulutu tazipusisa tazigonesa tulo. Mwayiona imeneyo tazigonesa tulo zimabulutu. Machinese anamba kuchulukira nziko muno ndi kuyamba kusegula mashopu zina zotero. Boma la Chakwera labwera likuchita promote aini yake adziko kuti ndi amene azipanga mabusiness nziko muno. Kutana ndi mavuto amene analipo. Straight to the point. Boma la Chakwera litabwera silinapitenso ku Chakazi Bridge ndikuna kuti tikuzaika mwalo wa maziko pano. Ayi anangopita ku Chakazi Bridge ko ndikukangokonza bridge yo kungoyikonza popanda mwala popanda budget ya kuti mwakuti kungokonza bridge yo nkhani yake. Mwayiona imeneyo ndiye kusiyana kwa anthu amene agwira ntchito mbomamu kuzafikale. Lero lino as I'm speaking to you, Liver Brothers kulibe ku Malawi. Idapita, idagulisidwa. Sukoma Sugar Company of Malawi idapita manager idagulisidwa. Mavuto ambiri amatesedwa fa zinthu zinali zathu zina mwa izo anagulisa kwa mwenye kwa zungu ndi zikutizunza lero linosi. Mwayiona imeneyo zikutizunza lero lino. Aini makampani anachoka nziko muno kutseka nziko mfa cha COVID-19 mavuto achatigwera. Tikanakhala kuti zinthu zoti mapanga tokha mmene zinalili panalibe mzungu kuseka kampani kumapita kwawo. Ayi kunalibe wina aliyense kutseka kampani yake ndi kumapita kwawo. Chifukwa zinthu zinali manja mwathu. Koma tinatenga zinthu zathu zija ndi kugulisa kwa ma foreigners. Nziko munomo zitavuta. Titamenyedwa ndi COVID-19, titamenyedwa ndi Cyclone Fred, Cyclone Anna, ndi zina zotero china El Nino, kapena timati dry chan, dry spirit, timati chani kodi, dry spell. Tijauti mvula siku ugwa, we've been hit by dry spell. Basi kupeza oti mvula siku ugwa, anthu ajama tseka makampani omwe ajamena adali athu poyamba atagulisidwa kwa anthu ajapo pita kwawo akutseka so makampani aja anthu kumaso wa ntchito chifukwa choti wina wake nzeru zidamperewera ndi kugulisa makampani. Lero takhati kuyankhula Chakwera akupanga haya ndege bwanji kumapita ku America, akupanga haya ndege bwanji kumapita ku UK, kupanga haya ndege ndikumaoneka ngati mwina ndiopepera, mwina nzeru zawo ndi sizikuenda bwino. Yeti nziko muno wina adagula ka private jet yokuti ndege iyi ziyendera president mudziko munomo. Akamatuka kunja aziyendera ndege yake imene azipita kunja, wina adaitenga ndege nkugulitsa. Mwayiona abingu wa Mutharika anagula matractor okuti azipangira timati green belt ulimi nziko muno, matredo pumps ndi zina zotero. Anabwera Professor Arthur Peter Mutharika kugulitsa. Lero andani awa Dr. Lazarus Makafe Chakwera agula matractors
agula zipangizo za ulimi kuti zikagwire ntchito kuma mega farms kumene kuzisegulidwa kapena kumene kukusegulidwa kuti vuto la zakudya mdziko muno lithe. Zimenezo wina waziona mtima wake uli dioko kapena kuti mitima ya anthu akuluakuluwa nanga si mitima imati dioko imakhangati yathui. Mwayiona imeneyo yathui yachinyamata azipani zimenezi mukuziona sitizitchula mayina ya imakhali dioko komano ngati madala team imakhali dioko machidwe ake makama dioko kuti apitenso akagulise zinthu zimene wina akuzivutikira kuti zigwira ntchito mdziko muno. Kumalo wangongole kumakagula matractors ndi zipangizo za ulimi kuti izi zigwire ntchito mdziko muno zithese njala wina wake sakupuma bwino kumene ali. Mtima wako uli dioko ena ili dioko akamaona zimene zikuchitika ndi boma la Chakwera a Dr. Lazarus Makathe Chakwera ndi timu yawo ya MCP kumagula zipangizo mdziko muno zoti zigwira ntchito wina wake tima wake suli malo kwina kwake. Take it from me and Charles Ben Longwe. Terera nyana bwana pa bwalo sakuchoka. Galu wankota sakandira pachabe. Pala abapanyenye mkolongo. Wina wake sakugona tulo. Akuona kuti mboma muja mwalo wanozi matrakta ndikagulisenso. Afuse na profesa atapito mtalika. Kuti kodi matrakta menada gula akulu anu malemu bingu wa mtalika mudziko muno matrakta menaja pita kuti. Matredo pumps amenada gula malemu bingu wa mtalika pita kuti. Njala itavuta mdziko muno a profesa atapito mtalika anayankula statement yochoka pakamwa pawo muzija zitete. Ndindana nankula zimenzi. Muzija zitete amalima. Zitete ndi muliri tu. Mulungu akatumiza muliri ku dziko limenelo kapena kudera limenelo amatumiza zitete zikasakaze za minda achina chilima mine. Nde profesa atapito mtalika ananena momveka bwino muzikaja zimene Mulungu atumiza ngati muliri zitete muzija zitete osati muzidalira ine kuti ine ndikupangani mwakuti ye. Nde anatenga matractors ndikugulisa anthu azija zitete. Kutenga matredo pamsaja kugulitsa anthu azija zitete. Kutenga zipangizo za ulimi kugulitsa anthu azija zitete. Uyu zawo yuwabwera wagulaso matrakta. Akuona kuti kuli matrakta sopano abwera azagulise. Mwayiona imeneyo. A Dr. Lazarus Makathe Chakwera achosa county ina iliyonse ya institution iliyonse ya boma muma banki ang'ono. Chifukwa chona kuti dziko lino likakha bankrupt amakangungula ndrama kumene kuja kuma banki ang'ono. Ndrama zawo zomwe, ndrama za boma zomene kukakungula kuma banki ndikumabweza ndi interest. Ngati mene ndilile Ben Longwe ndatenga ndrama ndikukasiya ku banki ndrama za wanthu amudzi wa kwathu kukasiya ku banki. Mudzi wa kwathu uja uli ndi vuto kukakongolanso ku banki kuja ndikumakonzera milato pa interest. Mwayiona imeneyo wina wake amapanga business yaikulu kwambiri. No wonder ena anatuka ndi maloji, ena anatuka ndi mahotelo, ena anatuka ndi chani dziko lake lomweli. Mwayiona nde mudziko muja mwalo wa njovu mabwana zimene zikugwira ntchito, mwalo wa mikango imene kugwira ntchito aini wache akwacha. Mwina lero ndikumasuleni kuna kuti anthu mumvesese bwinobwino tikamati kwacha timathandauza chani. Kwachatu ndi moto ya MCP. Chisegulireni kapena chipangireni register chipani chawo cha Malawi Congress Party amagwirisa ntchito maoti kwacha.
ndipo anali pa ubale ndi azinzawo aku Zambia ngakhaleso kuchanuku ku Zimbabwe imene machedwa Northern and Southern Rhodesia kapena kuti Nyasaland, Northern and Southern Rhodesia, ndipo amayendera limodzi kwina kuli konse. Ndifa chake a Zambia nawonso anayamba nthawi imeneyo kugwiritsa ntchito kwacha. Mwayiona ameneyo. So kwacha ndi moto wa Malawi Congress Party. Mukakhala kuti inuyo kapena ma Congress Party akamapanga misonkhano muzamvesere moto amati kwacha kwacha muzamve nditu moto yawo ndimene anatenga moto yaweja ndikupanga drama imene machedwa kwacha. Our current today is kwacha. Mupite ku Reserve Bank mukapeza kwacha limeneko, mupite ku National Bank mukapeza kwacha limeneko, mupite ku mabanki a DPP ngati FDH Bank mukapeza kwacha limeneko. Pena pali ponse kwacha mmene ndikuyankhulira pano ku banki account ya Professor Arthur Peter Mutharika kuli kwacha kumeneko. Mayona ameneyo manyumba mwa anthu otsutsa boma muli kwa makwacha ameneyo. Mupite mukafunse ma activists, they are fighting for kwachas. Mayona kwacha ndi imene ikupangisa anthu ena kuti sindikuziwa Malawi Congress Party ndi madolo kwambiri. Anapanga kwacha yona kuti anthu ena mitima yawo sikukhala pansi akuyifuna. Apite mboma akagulise zipangizo za ulimi zimene achakwera akugulisa akugula pakadali pano akagulisa khale ndi makwacha IMCP. Mayona ameneyo maziko anthu anayika maziko awa ndipo kuagwesa ndipo vuta. Let me tell you something. Njovu zimene zikugwira ntchito mdziko muno zimene zili ma king of jungles ndi boma lake la achakwera ndi MCP. Mayona ena analo amemja tikamugwesa alephera atulukamo ayamba kubwebwetera kunja. Ena kuti ayi tikapanga mademo a shutdown kaya pa 21 May kalitiriti fatemu ya achakwera ikuta pa 21 May. Amene anakuuzani kuti pa 20 June 2020 inali by election ni ndani. Mutuonese amene analemba kuti imene inali by election sinali by election. From 21 May kuzafika pa 20 June 2020 imene malamulira general TPEX. Akoti anapeza kuti ndi TPEX imene malamulira osati kuti zisankho zabwinobwino za nomo zimene zimachitika imene general TPEX. TPEX ruled this country for 1 year yonse akulamulira. TPEX ikulamulira. Muganize ziko loseli TPEX ndikumalamulira. Uolamulira sokhala pa sogoloyo analibe mpamvu, bodyguard wake ndi amene anali ni mpamvu. Mwayiona ameneyo kulamulidwa ndi TPEX. Then time ene TPEX imalamulira achakwera nali to ali ku court. Ndi achilima ali ku court. Lero wina akamabwera apa kuti tufuna kuti basi zisankho zitike. No ways baba, you are wasting your time. You are wasting your time. The one who wasted your time is Professor Peter Mutharika ndi achina Ben Piraja ndi ena onse amene adagwirizana kuti agwirise ntchito TPEX. TPEX alamulire dziko la Malawi. Mayona ameneyo TPEX alamulire dziko la Malawi ndi tinalamulidwadi ndi TPEX. Mosogozwa ndi achimulirenji as the vice president. Mabwana kwabwera njovu zimene zikugwira ntchito. Nde pamene njovu zikugwira ntchito achule ali kusokosera achule ali kusokosera mapropaganda. Lero ndinakuuzani chanine, ndinakuuzani kuti Bakiri Muluzi TV, they are using someone's name, a former president. Aini yake sakuziwa ndinanena zimene last year. Iwe Ben Longwe ndi wa misala mwakuti mwazimva lero zatuluka. Ine ndimanama chani. Ndimakuuzani zoona. Ben Longwe DPP anayankhula zinthu zambiri. I said it. Kunena kuti this one is not Bakiri Muluzi TV. Siza Bakiri Muluzi. Aini yake azina sakuziwa zimene. I told you today, Minister of Information,
Moses Kunkuyu has told you kunena kuti aini yake adzinalo akudandaula mapropaganda amene akutuluka kumeneko kunyoza boma. TV ya mtundu wanji yongonyoza boma every time. TV imene kumangonyoza boma, kumangonyoza. There are people who have got their TVs on social media. Achina Sankulani Banda ku UK alindi timati Malawi Chanich pa Facebook. Just to check Sankulani Banda. He's been there. Sankulani Banda. The TV, we did it together. Simuzamba mena akupangira ma savage awawa. These are savages. Every time, hey, achakwera, hey, kulizida za nkondo yo mpaka lero, situ kuiona. Hey, apanga zaku zon, ma breaking news abodza. Let me tell you something. Muntu ukasala pangono kufa umagonta nkoto. Koma let me advise you. Everything that you do, kapena maplan, ine ndinane na tunauza chakwera, ndinauza so IMCP wa last year. Kuna kuta DPP, sanalowe komboma mwachilungamo, kulowa kwa mboma yo ama yuza china chili chose chimene chida verapo. Now they know kunena kuti sanga winezi sanko za 2025. I said it last year. I predicted it. And now they want to fulfill what I said. Kuna kuti anthu awawa akuplana kuti azalande boma. I said it. Maplani au ndo zalanda boma. Last year I said it. Last year I said it. And what is happening today? Anta uyokhala mu office yata achakwera as the president of this country from 2020 kuzafika lero lino atazaka zingati mboma. And the constitution ya Malawi kuti ziyani kuti president akuyenera kukhala mboma kwa zaka zingati. Zaka zimene zatha. Mwayiona imeneyo zaka zimene zozo zatha. Pomafika lero lino date ya lero mwezi wa lero chitengere ni boma pro ujeni temu yao ya ata. See that. Koma chifanya akudziwa kunena kuti pazisankho sazachita kanthu akuona ukama by-election kukalonga kuja kumenyedwa kumene kuja 3-0 kupita kudedza gwengo kukamenya kumene kuja 1-0 mwayiona meneyo apita pasizi kwaendera anthuwa palibe chimene chikwaendera anthu angu anamiza timakukonda koma akapita kukavota kuvotera zina zosiyana ndi zimene ndifake professor ndawo zosamana kuti muzindiuza chilungamoto Bwanji manduza boza chifukwa kudziwa kuti anthu ake amamuza mabodza. Now the only way imene akhoza kupanga ndi kupanga plan yona kuti tilande boma. Ndemu mvano sopano kuti tikupanga mademo national shutdown yo mukaipangira kuti. Kuti kumene mukapange national shutdown, mukapanga national shutdown kumulanje konko, osati kumzuzu, osati kukaronga, osati kunkhatabe. Konko kumulanjeko, ndi kumene mukapange national shutdown yanu. Kumulanje kwanu konko. I want to tell those people who are in diaspora, I would like to tell them today, and this is the fact, this is the truth. If you are coming up now, we're going to do national shutdown. Me, as Charles Ben Longwe, I would like to advise you that you should correct your tongue. Tell people the truth that you're going to make a shutdown Mulanje, Tiolo, and the Palombe. That's it. Ndimene mukapange national shutdown. Mwayiona imeneyo. Chifukwa madera atuwa national shutdown yosiyiteka. I must tell you the truth. National shutdown yote temu yata ngani imeneyi ngati mukufuna itengereni ku parliament. DPP ku parliament kujamuli ndi members of parliament who are weak. Make them strong so that they must take this issue in the parliament. People must vote just as it entered in the parliament. Kuchoka ku court kupita ku parliament kubera ku court. In this country we've got Minister of Justice. Minister of Justice of this country does not stay in America, does not stay in diaspora, does not stay in UK, does not stay in South Africa. Minister of Justice stays here in this country. Our judiciary is here in this country.
Our parliament is here in this country, not in diaspora. So tell those dogs who are backing in diaspora, let them come and go to court and sue Minister of Justice and the whole entire judiciary together with the whole entire parliament. Let them sue them, because they are the ones who suggested, together with Malawi Electoral Commission, who suggested that we must give 5 years to Dr. Lazarus Makathi Chakwera, and then our elections will happen 2025. It was not from Dr. Lazarus Makathi Chakwera. So I would like to advise you, kunena kuti mumvesese ana anthu inu. Chifukwa ana anthu amavuta kuti amvesese zinthu. Now understand me, ana anthu. Kunena kuti this country imayenda limozi ndi malamulo, imene li constitution, imene mamulola msogoleri wa dziko kumaliza 5 years yake, alowenso musankho zina atengetene. But after knowing kunena kuti palibe chimene muzachite mufuna kulanda boma mwachiwembu, they will advise the government what to do. Pamawa musazane kuti, hey, Ben Longwe, I will advise the government what to do. Come. Let us see what is going to happen. Because we are here. I am here in this country. And I must tell you the truth. Come. Mupite musika na kuti, basi shut down, mukapanga shut down kwanu kongo. Chimecho chonde mudziwe. Mukapanga shut down kumudzi kwanu kongo. Nume mukapanga shut down. Don't tell people, don't fool people. Kuti atikapanga shut down. Panopo mwazi wa malubino ja, wakusowa ni mitima ikusowa. Timwa bwanji mwazi wa malubino. Tisora bwanji mafupa malubino. Lelo akugona tulo kulibe maskandos ngatamene. Now you want to come. Mukupanga zipolowe. I told the MCP and the Dr. Lazarus Makathi Chakwera's government. Kuna kuti antu hawakumanena kuti, awagulazida. Musamase kelele. Pamawa muzauna zipolowe zikuchitika nziko muno. Antu azizati ndi. Ndi zikuchitika kumponera antu akuti MCP. These guys are cruel. Mwandimvesesa. Amavala zima uniform. Zima ataya za MCP. Ndikumaka panga zopusa atatumidwa. Akumalo wa mu stadium atatumidwa. Ndikumanyoza president wa dziko. You have to rise up, Mr. President. You have to rise up, MCP. Ngakale within MCP there is the politics that I don't understand. Like it's many kuchitika kumwanza West. I've got a lot of questions. Ndi kumwanza West. I've got a lot of questions. Kuti kodi chimene chikuchitika kumwanza West ndi chani? Then I will come back. Ndibwera ndimene yoyo. Ndikamapanga next audio because my time is over now. I'll come with that. Monali ndine tela nyana bwana. Apa bwalo sta kuchoka. Pala wapanyenye mkolongo sinanga ne Charles Ben Longwe. Watu ndikunkata be. God bless you and have a wonderful day. Thank you very much. Thank you.